Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta hmư̆ amăng hră hiăp, amăng hrơi dua, amăng hrơi Khua tal 21 amăng thun đăo. Črăn 21, 23, glông 23 truh 26. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, Khua. Abah ƀing gih anai ih, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă. Ƀing gih nao tuh da ha črăn lăm pluh mơ̆ng djŏp mơta ăč, aguač boh wir hăng lui hĭ dưm mơta tơlơi yôm phăn hloh amăng tơlơi phiăn kar pran jua tơpă, khăp pap hăng đaŏ gưt. Dưm tơlơi anai brơi ngă tui bĕ. Kơplah ƀu tui lui dưm tơlơi anŭn, ƀing bum mơta ba jơlan, ƀing gih giŏng mă ha drơi kač, samơ̆ lun lŏng hĭ ha drơi aseh. Abah ƀing gih anai ih, ƀing nai hăng ƀing pơčơlah ngă mă. Ƀing gih rao agaih gah rơngiao kơčŏk jam, samơ̆ amăng lăm bă kơ dŏp kưp hăng ră kơhŭp. Ƀing pơčơlah bum mơta, rao bĕ amăng lăm kơčŏk jam hơnŭn gah rơngiao gơ̆ amra jing agaih mơ̆n. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, sĭt amăng tơlơi črăn hiăp anai Yêsu Khua ñu pơtô ta. Ñu kiăng ta thâo khăp, djơ̆ khăp amăng bah đôč ôh. Ta khăp mơ̆ng pran jua. Thâo đaŏ gưt kơ Ama Adai, djơ̆ đaŏ gưt amăng tơlơi pơhiăp ôh. Đaŏ gưt amăng bruă ta ngă. Lơ̆m ta gưt, ta djă kjăp dưm tơlơi Ama Adai ñu pơtô ta. Thâo khăp ta pap. Mơ̆ng pran khăp, pran pap yơh, ñu plih phrâo amăng pran jua ta. Thâo bưp Khua Yang Adai, hăng thâo khăp kơ adơi amai adơi ayŏng. Ta bơni Ama Adai, sĭt mơ̆ ta rơkâo Yêsu Khua pơplih phrâo amăng pran jua ta. Brơi ta hmâo pran jua thâo kĕ phĭ, thâo khăp, thâo pap, thâo plih phrâo amăng pran jua ta. Ta bơni ư-ang Ama Adai, kơnang Yêsu Khua ƀing ta. Amen.